İşi bırakıp yağmurda yürüdüler. Çanakkale'de grev kararının ardından işi bırakan 2000'e yakın kişi sağanak yağmur aldırış etmeden yürüyüş yaptı. Çanakkale'de KESK ve DİSK'e bağlı sendika üyeleri 18 Mart İlköğretim Okulu önünde toplandı. İşi bırakan 2000'e yakın memur ve işçi yürüyüşe geçtikten kısa bir süre sonra aniden başlayan sağanak yağmura yakalandı. Burada sendika temsilcileri tarafından Taksim Gezi Parkı ve iş bırakma eylemleri ile ilgili basın açıklamaları yapıldı. Grup sloganlar atarak konuşmacılara destek verdi. Konuşmaların ardından protesto sona erdi.